Ари ацәыргақәҵаҿ иҟоуп аԥшьгаратә гәыԥ ҳара ҳақалақь алахәылацәа, архитекторцәа, адизаинерцәа, аурбанистцәа рыпроектқәа. Урҭ рҿы ақалақь аҭоурых, архитектура иаԥырхагамхо еиуеиԥшым обиектқәа реиҭарҿыцреи реиҭашьақәыргылареи, уи ала ақалақь ахаҿра аԥсахра шалшуеи аарԥшуп. Архитектор қәыԥш Мадина Чкутуаԥҳа лыпроект анхарҭатә ҩны иазкуп. Уи Инал-иԥеи Гәлиеи рымҩадуқәа реихысырҭаҿы аҭыԥ азалххоит. Ари ҿыц иргылахо ҩноуп. Ҵыԥх салгеит иара апроект, аха анеис аҿаҵаҩы исыргылоит ҳәа игәы иҭоуп. Аҩныҵҟатәи аинтериерқәа макьана аус адаҳмулаӡац, макьана архитектуратә проект акәын иҟаҵаз, ишьақәырӷәӷәан, ушьҭа аргылара рҽазаарҵоит. Уажәы ари аҭыԥ аҿы ҩн хәыҷык гылоуп, аха уи аибашьра ашьҭахь аӡәгьы дынхаӡомызт. Уи иқәыргарц ргәы иҭоуп. Сара ари апроект аус анадызулаз, ихаданы са сзын иҟан еидҳәалан иҟасҵарц апроект. Иҟоу архитектуреи аҿыц архитектуреи ибзианы аус еицыруа. Ацәыргақәҵа 25 проект еиднакылоит, урҭ Аҟәа аҭоурыхтә хәҭаҿы, насгьы егьырҭ ақалақьқәа рыҟны ахыбрақәа реиҭарҿыцреи реиҭашьақәыргылареи ирызкуп, аха аусумҭақәа реиҳарак рҿы аҳҭнықалақь ауп иаарԥшу. Убас Аҟәа амшын иацәыхарамкәа иҟалоит архитектор Беслан Багаҭелиа ипроект. Абри апроект ижәбо са сус ауп, иара аргылара иалагахьеит. Хышықәса рышьҭахь иҟалоит аргылара ҿыц Аҟәа. Иара хы-блокла иҟаҵоуп. Актәи аблок иара ҩ-хагылак иамоуп, адәахьала иубоит Читана имҩа аҟны. Уа еиуеиԥшым адәқьанқәа, ақьафурҭақәа иҟалоит, мамзар абанкгьы ҟалар алшоит. Нас иара аҩныҵҟа иамоуп ашҭа, иара иамоуп рхатәы амашьынаргыларҭақәа актәи аихагыла аҟны. Нас егьырҭ аблокқәа уахь еиуеиԥшым ауадақәа. Ацәыргақәҵаҿы еизгоуп аҭыԥантәи аспециалистцәа рыпроектқәа реиԥш аҭыԥантәии аҳәаанырцәтәии аус зцеидырулаз аусумҭақәагьы. Иҟоуп аԥсҭазаараҿгьы, нас, изыхьӡаз, ақалақь аҿы идыргылахьоу, аха иҟоуп аартырак иаҩызоу, идеиак иаҩызоу, перспективак иаҩызоу. Абри ацәыргақәҵала ҳара иааҳарԥшыр ҳҭахын апрофессионалтә знеишьа аныҟала, архитектура, ажәытә архитектура иаԥырхагахаӡом ақалақь аҿиара. Ацәыргақәҵа «Ақалақь архитектура: апроектқәа, аидеиақәа, аперспективақәа» мшаԥы 5 инаркны 10-нӡа имҩаԥыслоит. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны мшаԥы 8 рзы астолгьежь амҩаԥгара азгәаҭоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.